Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni August kha ni 6 ni pen Topa Jesu a mel kikhelna pawi, the Transfiguration of our Lord ci-in ah pawlpi in ah Topa Jesu a mel kikhelna pawi in ah hong bawlsak hi. Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 9, a neu 2 pan 10na ciangah i et ciangin ah Topa Jesu a mel a kikhelna thu i thei hi. A mel a kikhelna i et ciangin ah Topa Jesu in ah Peter, James le John te sam in ah mual tungah kahto in ah, tua khit ciangin amau teng tawh om ciangin amaute muhtang mah in ah a mel a kikhelna thu i thei hi. A mel a kikhel khit ciangin a puante tedildel in a vangtang in ah etlawm mahmah ahihna thu. Tua khit ciangin ah ama kiangah Moses le Elijah te tawh a omkhopna, a kihokhawmna thu zong i thei hi. Tua sungah amaute in tua a muh ciangin ah nuam lua, lungdam lua, nopsa lua ahih manin ah Peter in ah nang a ding buk khat, Moses a ding buk khat, Elijah a ding buk khat, buk thum lam ni ci-in ah Topa Jesu kiangah a hopihna thu zong i thei hi. Tua hi leh hih thu in ah eite bang hong theisak hiam? Lai Siangtho Lui sungah Topa Jesu Pasian ahih nading pen, Pasian ahihna thu, Pasian in koi bang hiam ci-in ah mite tungah a genna tampi i thei a. Ahi zongin ah Pasian tawh a kiho khate in ah si hi ci-in Pasian a vangtang hi, muhhak hi ci-in ah zong kigen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu pen Pasian taktak ahihna thu a kilang ahi hi. Tua ahih manin ah bang hangin amah in a mel kikhelsak hiam? A mel hong kikhel hiam? Moses te, Elijah te tawh kimukhawm thei hiam? Peter, James le John te mah kikhel hiam cih ciangin ah amaute a upna a khan ding a deih ahi hi. Peter, James le John te in ah Topa Jesu a nung a zuih hangin ah Pasian taktak ahihna thu a mit in ah mu nai lo. Vantung gam tun ciangin ah nopsak nading thu pen leitungah mukhol zo nai lo ahih manin tua a muh theih nading, tua a muh thute eite tungah hong hilhcian theih nadingin ah a lakkhol ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Peter, James le John te pan kipan nungzuite khempeuh in ah leitungah a nuntak lai un vantung gam nopsak nading, Topa Jesu tawh i omkhop ciang a nop ding zia mukhol ahih manin ah eite tungah hong hilhkhol hi. Tua ahih manin tuni in ah eite a ding bang kisam hiam? Topa Jesu um takpi lehang, amah pen Pasian takpi ahih manin, vangliatna a nei takpi ahih manin, amah tawh omkhawm leng bangzah tan nuam ding hiam cih pen tuni hih pawi in ah eite hong telsak hi. Tua ahih manin ah vantung gamah Mosi tawh Elijah te tawh omkhawm hi cih pen teltakin ah amaute in a mit in ah mu hi. Tua bang a muh ciangin ah a lungnuam in ah nopsa mahmah hi. Tuni in ah hih thuphate a mu dingin ah Topa Jesu in ah Peter, James le John te bek a sam hi nawn lo in eite khat ciat hong sam hi. Pasian taktak ahihna thu upna tawh zuanin, amah muangin i lungtang kikhelin, i lungsim kikhelin Pasian deihna bangin nungta lehang, tua nopsakna pen tuni in ah eite tungah hong tung ding hi. Pasian in itna, hong hehpihna eite in i lungtang sungah kemcingin mite tungah hawmsawn zo lehang, tua Peter, James le John te nop a sakna, Topa hih lai i om nop mahmah a cih mah bangin ah eite zong hih leitung mahmah ah Topa Jesu tawh omkhawmin nuam a sate i hi ding hi. Tua bangah i hih nading deihna tawh tuni in ah pawlpi in ah Topa Jesu i mel kikhelna pawi hong bawlsak hi. Tua manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah i nuntaknate sungah kiphawkin kingaihsunin, Topa Jesu ka mu takpi hiam, ka nuntakpih mah hiam? Amah in vangliatna tawh hong pai ding hi. Tua hun ciangin ni tawp ni ciang nop i sak ding dan thu tunin leitungah i sinkhol hiam cih phawkin ah, tua nopsakna leitungah i sinkhol zawh nangin hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.